Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat, taufik, hidayah dan inayahnya sehingga pada saat ini kita masih diberikan oleh Allah kesehatan, dikuatkannya langkah kaki kita untuk sama-sama menuju masjid kita ini. Dan tentunya wakil syukur bersama adalah nikmat iman dan Islam dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam tentunya kita aturkan keharibaan kita, junjungan kita, panutan kita Nabi besar Muhammad SAW beserta sahabat beliau, pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Yang ulun memuliakan dan mukarram Guru Haji Muhammad Sanuri, yang ulun hormati Ketua Yayasan Fathul Iman Bapak Haji Ruslan, yang menghormati Ketua Pengurus Masjid Fathul Iman Malang Raya Bapak Haji Mulyadi, dan yang menghormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat jamaah sekalian yang pada saat ini bersama-sama berkumpul di Baitul Iman dalam rangka menyelenggarakan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW tahun 1447 Hijriah atau bertepatan dengan tahun 2025 Miladiah. Pada kesempatan ini izinkan ulun selaku pembawa acara akan membacakan susunan acara peringatan Maulid Rasulullah SAW tahun 1447 Hijriah yang diadakan oleh Panitia Hari Besar Islam Masjid Fathul Iman Palangkaraya. Acara yang pertama yakni pembukaan, acara yang kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, acara yang ketiga ceramah agama atau tausiah, acara yang keempat doa, dan acara yang terakhir penutup. Untuk membersihkan kita pada malam hari ini, marilah kita sama-sama masuki acara yang pertama yakni pembukaan. Marilah kita buka acara kita pada malam hari ini dengan sama membaca Al-Quran Surah Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah SAW. Al-Fatihah. Masuki acara selanjutnya yakni pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang mana pada kesempatan ini akan dibacakan oleh Ananda Muhammad As-Sudais. Kepada Ananda waktu yang tepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله
liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dzakara Allah katsira. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul Adzim wa sadaqa Rasulul Nabiyil Karim. Demikianlah tadi pembacaan kalam ilahi yang dibacakan oleh Muhammad Sudais. Mudah-mudahan dengan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi bisa memberikan ganjaran pahala bagi si pembaca dan juga bagi kita yang mendengarkan. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita masuki ceramah atau tausiah, pada kesempatan ini ada beberapa hal yang sampaikan mewakili dari panitia penyelenggara. Ingin pertama mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang mana telah berkontribusi dalam terselenggaranya acara pada malam hari ini, baik secara materi, secara pikiran ataupun secara tenaga. Dan mudah-mudahan apa yang Bapak dan Ibu telah menghasilkan mendapatkan ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, ulun juga mewakili panitia penyelenggara mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya apabila nantinya dalam kegiatan kita pada malam hari ini terdapat kesalahan, kehilapan yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Sekali lagi, ulun mewakili panitia mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Marilah kita masuki acara yang ketiga, yaitu tausiah atau ceramah agama yang mana akan disampaikan oleh guru kita, Guru Haji Muhammad Sanuri kepada Al-Haram waktu dan tempat
sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'amihil mutawatirah wa ayatihil mutakathirah wa minanihil ghamirah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sayyidi ahli dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi al-anjubiz zahirah. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma ataakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha syadidul 'iqab. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballah wa sunnati. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama marilah kita kembali bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur yang mana yaitu syukur di mana kita semua telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat yang dengan berkat ada nama Nabi Muhammad, kita semua menjadi umat sebaik-baik umat. Yang dengan berkat Nabi Muhammad, kita semua menjadi umat yang terbanyak masuk ke dalam surganya Allah. Umat yang karena mengandung nama Nabi Muhammad, maka kita semua menjadi umat yang paling diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ketimbang umat-umat para nabi yang terdahulu. Maka dari itu patutlah kita mensyukuri nikmat yang begitu besar yang diberikan Allah kepada kita semua. Karena tanpanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya kita bukan siapa-siapa, dan kita tentunya adalah umat yang paling lemah. Karena umat-umat terdahulu adalah umat-umat yang berbadan besar, kekar, kuat, pintar, cerdas, dan burungnya tampan serta bungas-bungas. Akan tetapi berbeda masalahnya setelah kita dijadikan sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita yang dijadikan Allah sebagai umatnya Nabi Muhammad, asalkan kita mau bersyukur, maka Allah akan tingkatkan
melimpahkan seluruh apapun yang pernah diberikan Allah kepada kita semua. Salawat serta salam kita aturkan kehadiran junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dimana kita semua diperintahkan untuk selalu bersalawat serta mengucapkan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai jalan untuk semakin mengenal dan mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad, yang itu merupakan wasilah kita untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Para habaib, para keluarga Rasulullah, para dzurriyyahnya Rasulullah yang sama-sama kita cintai, para alim, para ulama, guru-guru agama, para asatidz yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, para tokoh-tokoh masyarakat, para tetua-tetua kampung, wabil khusus kepada segenap nadir Masjid Fathul Iman dan panitia penyelenggara peringatan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini betapa bersyukurnya kita karena sudah dipilih oleh Allah untuk dikumpulkannya di sebuah tempat yang penuh dengan rahmat dan kemuliaan. Seakan-akan tidak ada tempat yang lebih mulia di dunia ini selain tempat di mana tempat itu diperingati seorang yang paling dimuliakan dan paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya kita mengadakan peringatan pada malam hari ini punya tujuan tertentu. Di antara tujuan yang tertentu itu tidak lain ialah agar kita semua yang ikut hadir di dalam masjid ini, di dalam peringatan pada malam hari ini, dapat mengetahui dan dapat mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan kayak apapun ganalnya, kayak apapun banyaknya manusia, kayak apapun meriahnya peringatan, kalau tidak berbuah untuk dapat semakin mengetahui dan mengenal sosok baginda Nabi Muhammad yang itu akan membawa kepada cinta dan mengikuti beliau, maka peringatan itu sama aja lawan kada ada manfaat, karena kita kada dapat mengambil intisari daripada sebuah peringatan. Tetapi berbeda kalau peringatan itu bertujuan yang pertama agar dapat kita mengetahui. Tentunya orang mengetahui Nabi Muhammad ini nang kayak apa nang dibawa sidin, apa nang dicontohkan sidin, apa nang diajarkan sidin. Setelah kita mengetahui apa nang dicontohkan dan diajarkan oleh Nabi Muhammad, kita dapat mengikuti. Inilah tujuan daripada peringatan-peringatan. Walau kita ini bersusah payah untuk menyiapkan peringatan itu, akan tetapi peringatan yang seperti itu akan membuahkan hasil yang besar, di mana orang yang mengikuti Nabi Muhammad pasti di dalam batinnya cinta kepada Nabi Muhammad, dan orang yang cinta kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad mengatakan al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang
akan selalu bersama orang yang dicintai. Akan tetapi yang perlu kita sadari bahwasanya tujuan kita memperingati tadi yang pertama ialah untuk mengetahui. Kayak apa kita hendak mengetahui? Tentunya orang yang hendak mengetahui itu harus mengkaji, menuntut ilmunya dahulu. Makanya di dalam tafsirnya Al-Quran, nah mungkin di dalam peringatan sebulanan ini mungkin banyak benar dan rancak benar kita mendengar kurang membaca ayat. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Di dalam kalimat fattabi'uni, jika kalian ujar Allah Ta'ala ingin betul-betul sempurna mencintai Allah, maka sampaikan wahai kekasihku Muhammad, fattabi'uni, jalannya ialah dengan cara mengikuti aku, ujar Nabi Muhammad. Tafsirnya fattabi'uni ay bil amali lil ilmi. Mengikuti Nabi Muhammad berarti dengan cara mengamalkan ilmu yang sudah diketahui. Karena seseorang kada bisa hendak mengikuti Nabi Muhammad, seseorang kada bisa hendak melakukan amal apa jua pun dengan baik dan sempurna kalau kada mengetahui ilmunya dahulu. Jar Nabi di dalam hadis yang lain, al-ilmu imamul amal. Ilmu itu ujar Nabi Muhammad imam bagi seluruh amal. Orang hendak beramal jadi akan ilmu yang memimpin amal itu. Kalau orang beramal tanpa ilmu berarti kada pembimbing. Apabila orang beramal kada berilmu, ngarannya orang ini tadi bahasa kita Banjarnya bahapal. Ngaran bahapal nang itu biar jangan hendak mengikuti Nabi Muhammad. Ngaran bahapal coba dawarakan kadang-kadang orang gara-gara kada belajar karena pemodal wani benar aja kadang-kadang azan dan qomat di masjid tuh karena kada belajar rancak mendengar orang aja umpat-umpatan Jawa ni azan, umpat-umpatan Jawa wani qomat, ya nang banyak luput. Kada sedikit orang nang misalnya aja qomat nang itu kan ada kalimat qad qamatis sholatu qad qamatis sholah. Ada nang di situ orang membacanya tu qad qamatis sholatu qad qamatis sholah. Zaman nang sudah pada hari kiamat ini masih aja ada nang itu lagi. Ada juga orang nang qomat nang itu qad qamatis shalah tu qad qamatis shalah. Kenapa jadi terjadi nang kayak ini? Karena kada belajar. Inya mendengar aja orang qomat, rupanya orang nang didengarkannya di qomat qad qamatis shalah tu qad qamatis shalah. Anjang nafas orang adanya hendak kada sampai hendak menyambung keduanya qad qamatis shalah, habis nafasnya inya mendengar tu qad lalu inya membaca tu qad qamatis shalah. Lu ketahuan orang aja orang ini kada berilmu ngarannya namanya. Ada lawan qomat. Orang azan ulang lamunnya kada belajar azan karena dadaran aja, karena lilihatan aja. Ada sedikit orang nang azan ini
ada pas dengan apa yang dicontohkan dan diajarkan Rasulullah kepada Bilal, muadzinnya Rasulullah. Kan Bilalnya Rasulullah sama muadzinnya Rasulullah itu ada dua orang. Pertama Sayyidina Bilal bin Rabah, yang kedua Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum, orang Yahuda. Dua orang inilah muadzinnya Rasulullah. Tetapi yang berdua ini menjadi muadzin bagi Rasulullah sebelum tampil dibimbing dahulu oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayah ini terkadang ampun maaf kadang-kadang namaran azan nang ini kada belajar mana hak nang halus mana hak nang besar kada tahu hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah, padahal dia kurang haknya halus ujar orang bahari haknya tuh uang, tapi karena kada belajar hayya 'alas shalah seharusnya dibacanya hayya 'alas shalah, kada belajar. Kayak hendak mengikuti Rasulullah, lamun ilmunya kada bisa. Maka sebelum kita ini berbicara ingin mengikuti, maka mengetahui dahulu. Mengetahui itu berarti ilmunya dikaji. Ujar Imam Syafi'i, ta'allam laisal mar'u yuladu 'aliman. Ujar Imam Syafi'i, belajarlah karena kadada satikung jua pun manusia yang lahir ke dunia ini dalam keadaan sudah alim mengetahui ilmu itu ilmu ini. Kadada orang bila hendak alim ta'allam belajar. Kita ini ya kejadian kebanyakan acara di dalam kehidupan seakan-akan kada mahyu hari seminggu tuh kita kada kawa atur hendak hadir ke majelis taklim kada kawa, padahal kada rancak kada seminggu sekali aja yaitu kada kawa kita hadir. Kenapa? Terlalu sibuk dengan dunia, sedangkan dunia itu pada bakalan kita bawa. Ulun kadang-kadang lewat mobil tu lawan kawanan sambil ulun tu kadang-kadang berlaku ketahulah rumah siapa ini nang kenal ni ujar kawan ulun rumah si Hano ni dulu di mana orangnya wah ini pindah alam sudah gurai orangnya. Pindah alam itu artinya orangnya habis umur sudah. Ya ulun ganalnya rumahnya lah, tapi kurangnya nambah dulu sudah kada terbawa rumah nang ganal nang ini tuhuknya inya mengumpulkan duit gasan membangun rumah nang ganal nang ini sekali mati kada terbawa itu rumah nang ganal nang. Kita ini bertaat Allah Ta'ala sudah mencap di dalam sifat 20 bahwa kita ini bersifat jahilun. Kada ilmu, kita ini jahil. Allah mencap kita bertaat kada ada seikung-ikung kalau orang manusia ini mbahnya belajar di pondok pesantren, lawas di pondok pesantren. Lalu nang di dalam sifat 20 nang Allah Ta'ala menyatakan seluruh manusia, seluruh makhluk itu bersifat jahilun, bersifat jahil. Berubahkah itu? Kada. Imbah dikiau orang tuan guru berubahkah? Nang label Allah Ta'ala bersifat jahilun itu kada. Itu tatap nang itu. Allah mengetahui kita jahil, lalu Allah mewajibkan kita menuntut ilmu. Allah namanya menuntut ilmu nang ini tentu aja setelah kita menuntut ilmu lalu kita paham, lalu kita mengerti,
maka ilmu inilah yang kita jadikan sebagai modal untuk beramal. Ini nih. Makanya tafsir Al-Quran tadi yang fattabi'uni, ikutilah aku, itu Nabi Muhammad menyatakan bil amali lil ilmi. Ngaran mengikuti Nabi Muhammad itu mengamalkan ilmu. Apa yang kita amalkan? Namun ilmunya ada. Coba lihat kadang-kadang. Kada tahu Allah di malam raya, kadang-kadang itu dikirim pagi. Ulun raja mendengarkan bulan puasa turun tadarus, imbah tarawih tadarus. Nah, bahari di malam raya lagi ulun di malam goyang itu di Masjid Al-Muttaqin itu orang tadarus bahari. Nah, tak ada tahu kita di sini tadarus lah, tadarus. Itu kadang-kadang kita mendengar di rumah aja, kita mendengar di rumah, ada usah di partinya nama membaca itu mendengar di rumah aja orang membaca pakai Mac dengan PD-nya membaca Al-Quran. Nah itu kita mendengar di rumah rasa sakit paru-paru. Pemek yo baca. Nang handap dipanjangkan, panjang dihadap makan. Nah mana-mana ini huruf yang seharusnya makhrajil hurufnya memang sudah ditetapkan karena ada belajar, ada pas menyambat. Contoh belum contoh merancang dalam hari huruf alif lam mim, alif lam mim, menyambat membaca alif lam mim. Sudah tahu. Orang menyambat huruf alif itu ada mahmusnya. Alif lam mim. Katanya alif mau baca alif lam. Maka pemainnya mana usahakan bacaannya. Jalikal kitabu la raiba fihi. Roinya panjang. Kenapa jadi terjadi kayak ini? Ada bujur-bujur belajar. Asal bisa membaca, asal kamara aja membaca, tampil juga. Ini namanya. Namun membaca kayak Qori kita tadi, nah itu bagus. Pakai Mac, ayo. Memang siap tampil, bagus, hurufnya bagus, suaranya bagus, bacaannya bagus. Belajar. Sehingga namun kita sudah belajar inilah yang kita gunakan untuk menjadi modal kita mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kudu kumpul tu bahari nang sidin gencar lana disampaikan sidin sepanjang sidin itu pengajian mulai di keraton sampai akhir umur sidin. Kitabnya bergonta-ganti tapi pembahasan sidin nang kada mau sunyi. Sidin membahas ialah masalah untuk mutabaah kepada Nabi Muhammad SAW. Karena ujar sidin agama kita ini bagian yang mana aja nang ibadah, mabnal ibadah al-ittiba'. Dasarnya seluruh ibadah itu ialah mutaba'ah. Lamunnya kita beribadah dengan cara kita sendiri, semau kita, ujar orang Jawa tuh saenake dhewe. Ya Allah jalan. Nah, saenak romo
Kada bisa, karena Tuhan akan memberi penilaian di hadapan Allah apabila orang beribadah itu dan diikutinya caranya cara Nabi Muhammad SAW. Kalau yang orang bujur-bujur mempelajari masalah mutaba'ah mengikut kepada Nabi Muhammad ini mengandung rahasia yang sangat besar, mengandung efek yang luar biasa kuat untuk menjaza orang itu tadi masuk ke hadratnya Rasulullah SAW. Contoh misalnya, kita ini kira-kira ada di berdaan baik laki-laki ataupun pembinian itu sehari-sehari baik siang ataupun malam itu berdaan pasti berjalan. Adalah kira-kira sehari duduk aja, apa aja, kadang sendirian, kadang berjalan. Pasti kita ini kesini tadi kayak apa aja, bawa kendaraan, bawa mobil, hendak masuk ke masjid itu pasti berjalan. Dan kita berjalan ini tadi pasti bersandal, pasti beralas kaki, makanya pada sandal sepatu. Di dalam contoh yang mudah yang kita hari-hari pasti tagawi ini aja dahulu supaya nyaman. Apabila orang mempelajari bahwasanya Nabi Muhammad itu sidin berjalan kaki itu sidin pakai sandal. Nabi Muhammad itu pakai sandal. Apabila Nabi Muhammad memakai sandal, berarti Nabi Muhammad lah yang kita tiru di dalam memakai sandal dan melepaskan sandal. Ulun gairnya menyambut di sini memancul sandal, perbinaan banyak orang Jawa di sini membahasa memancul. Orang Jawa pemahamannya lain, bisa panggal dua sandal, nah dipancul. Nabi Muhammad itu menyontohkan memasang sandal dengan kaki yang kanan. Dengan kaki yang kanan, imbah batis nang kanan hanya ulang batis nang kiri sidin memasang sandal. Bilanya melepasnya sandal tadi nang didahulukan Nabi Muhammad ialah batis kiri dahulu, hanya batis kanan. Itu. Nah, sedangkan kita berataan mengarang bersandal ini tak pakai hari-hari. Lalu nang kita tadi hendak mengikuti Nabi Muhammad, mengetahui sudah cara Nabi Muhammad memasang sandal. Hendak merasuk yang pertama batis kanan, hanya batis kiri, melepas sandal batis kiri dahulu, hanya batis kanan. Nah, hari-hari gawian kita nang kayak ini, lalu kita mengikuti zahirnya dahulu. Zahir Nabi Muhammad itu batisnya memakai sandal batis kanan, kita mengumpati batis kanan. Hanya limbah itu batis kiri. Kemudian lamun orang ini tadi meningkatkan mutabaahnya, mengikutnya kepada Nabi Muhammad, bukan hanya sampai pada bagian zahir, akan tetapi inya mutabaah ini meningkatkan mutabaah batin, maka pada ketika batisnya tadi merasuk ke sandal nang kanan dahulu, batis kanan waktu merasuk sandal nang kanan sebelah kanan. Nabi Muhammad itu kita mutabaah zahirnya pas. Lamun zahirnya sudah pas, pada ketika batis kanan kita ini merasuk sandal nang sebelah kanan, saat itulah kita tadi melihat hal Nabi Muhammad seperti ini. Tunggarannya melihat hal Nabi Muhammad. Disuruh kita ketika merasuk sandal dengan batis kanan sebelah kanan tadi, hati kita ingat membayangkan
seperti inilah Nabi Muhammad, maka itu disebut dengannya mutaba'ah batin. Lalu imbahnya tadi masuk pulang batis kiri kasandar nang sabalah kiri, imbah sabalah kanan. Nabi Muhammad nang kayak ini hal sih. Jadi kita belum kawal lagi melihat wujudnya Nabi Muhammad, tapi kita sudah melihat di batin kita halnya Nabi Muhammad nang seperti ini. Akhirnya keuntungannya kayak bila sudah terbiasa ketika masuk sandar nang digandang Nabi Muhammad, nang dibayangkan Nabi Muhammad, ketika melepas sandal pas lahirnya lawan cara Nabi Muhammad dengan halnya Nabi Muhammad, akhirnya Tuhan membukakan hijab bahwa orang nang katubuhukan membayangkan halnya Nabi Muhammad, dibukakan dapat melihat wujudnya Nabi Muhammad di dalam kenyataan nang hidup kita bangun nang ini. Gara-gara sudah terbiasa. Maaf, tadi yang masuk sandal hendak berjalan batis. Ampun berdiri supaya nyaman menyentuh. Nah, di dalam riwayat itu Nabi Muhammad Nabi Muhammad itu berjalan, sidin berjalan, bilanya sudah bersandar, melangkah pertama kali batis kanan. Dan Nabi Muhammad berjalan batis itu kadang-kadang kita perhatian kalau berjalan, ada yang berjalan aja. Tumit Nabi dahulukan. Nabi Muhammad angkat batis. Bagian kira-kira Nabi Muhammad itu melangkah batis kanan. Angkat batis. Itu Nabi Muhammad. Saat kita berjalan nang kayak ini, nang batis kita ini angkat. Karena apa angkat? Karena kita tahu sudah belajar Nabi Muhammad bila berjalan angkat batis ini kada berkisah. Karena ada orang rajin tuh kurang pakai sandal itu setahun tahan, intinya 2 bulan aja berganti sandal, habis lapaknya. Kenapa? Berkisah. Berarti berjalan kada mau umpati Nabi Muhammad. Kalau orang mutaba'ah nang diumpatinya Nabi Muhammad selama inya berjalan ini tadi ditulis orang ibadah. Berjalan aja. Untuk benar-benar ketujuan jalan nih, dapat ilmu berjalan. Bahwa semuanya seorang dia hari-hari mau berjalan aja dia kujur antar anu ke sana. Berjalan aja. Kalau nanti ikuti caranya cara Nabi Muhammad, halnya hal Nabi Muhammad, kurang ini ditulis beribadah. 1 langkah 10 kebaikan. Berkelangkah. Lamun orang tadi sudah paham, ketika inya melangkah nambah angkat batis tadi, ketika inya mengangkat batis, mengangkat pertama aja inya asa melihat Nabi Muhammad melangkahkan batis, melangkah ulang-ulang. Setiap langkah yang diganangnya yang kayak ini Rasulullah. Akhirnya Tuhan membukakan. Pertama Tuhan membukakan tuh di mimpi dahulu, berdapat lawan Nabi Muhammad di mimpi. Ini kita malam ini malam terakhir, malam Maulid terakhirnya ini 29 karena 30. Kita bertahun di diri kita masing-masing. Nah, tiap malam kita hadir peringatan Maulid adalah sebulan di sebelah mimpi Nabi Muhammad. Kita soal menjawab supaya kita bersikap kritis lawan diri kita masing-masing. Lamun ulang dasar rancang mengganang, insya Allah mau tak dapat. Bahkan
usah Nabi Muhammad nang diganang-ganang tuh nggak usah. Ulun dahulu biasa melihat di TV itu tahu ini kan bisa lagi melihat dahulu berapa tahun ke sudah. Apa nama ulun lihat? Apa judulnya bahari itulah kami anak dulu. Kalau pada salah aja pang dahulu itu di TV mana lah ingat. Katanya jumpa fans di TV itu. Artis ini maelangi ke rumah orang nang ngefans pada lawanginya maelangi ke rumah tentu aja ini sumbernya sudah dipadahkan orang bahwa ada di kampung ano di RT ano orang nang ngefans pada lawan ikam disampaikan oleh pihak itu ini. Lalu apa si artis dan ini nang datang maelangi ke rumah kalau sudah bujur bahwa ijanya ngefans usaha ini hilanginya dasar bujur bajunya bertulisan gambar si artis di lawangnya bertulisan gambar artis nang 37-nya itu di kamarnya hibah gambar artis tuh ya. Akhirnya apa artisnya datang mendatangi ke rumah. Oh ya ulun artis saja kan ini sekalinya lah bila digantang bilanya artis itu diidola akan bujur sekalinya hakun yang hilangi ke rumah bubuk urang nang ulahnya itu idola kayak apa namun Nabi Muhammad SAW diidolakan. Kenapa Nabi Muhammad tidak pernah datang ke rumah kita malam melihat mimpi? Dasar kurang jual mengidolakan Nabi Muhammad. Waktu membaca salawat aja mata kata mata kata tasbih, apa jadi mata kata tasbih? Menghitungi berapa sudah kuliah. Hanya belum seputaran nang di tasbihnya, hendak hancap tuntung. Kadang ketika baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli alaihi wasallim. Kadang ketika membaca nang itu tadi, ganangan hatinya adalah orang nang disalawatinya nanti. Ini kita ya. Coba lihatlah dipikirlah, coba lihat dipikir. Mungkin kita belajar berdasarkan sudah di dalam rukun sembahyang, di dalam rukun sembahyang, di dalam tahiyat akhir. Coba lihat. Namaran tahiyat nang itu tasyahud itu kan bacaannya at-tahiyyatul mubarakatus shalawatul thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hanya imbah nang itu hanya shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kenapa jadi andakannya tuh di dalam fikih aja ulama fikih mengaturkan orang baca salawat tuh imbah untuk asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah langsung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Karena orang baca salawat itu seakan-akan belum sah lagi baca salawat bila belum asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku melihatnya dengan penyaksian hatiku bahwa Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah. Aku sudah melihat hanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Melihat kurangnya dahulu hanya salawat. Tuh, coba lihat di dalam sembahyang diingatkan sambil kayak itu. Contoh pula Nabi Adam alaihi salam. Dalam satu riwayat Nabi Adam ini 40 tahun karena menggawi satu kesalahan dikeluarkan daripada surga. 40 tahun gara-gara satu kesalahan Nabi Adam kada sanggup lagi mana-mana ke atas. Bertunduk menyusujud lagi. Di mana-mana tempat sini menangis saja minta ampun lawan Tuhan. Sekalinya apa?
Sudah sampai Tuhan waktunya hendak mengampuni Nabi Adam. Diingatkan Allah Ta'ala Nabi Adam tadi kisah apa nak ingat Nabi Adam. Seketika Nabi Adam ingat, oh Nabi Adam aku itu sudah minta ampun lawan Tuhan, bertaubat lawan Tuhan, Tuhan kada mengampuni lawan aku. Mungkin jen Nabi Adam nang samacam nang ini nang aku baru menggawi lagi jen Nabi Adam. Kenapa? Nabi Adam meminta ampun, Allahumma firli. Ulun minta ampun Tuhan lawan pian bijahi Muhammadin, dengan berkat kemuliaan orang nang bangaran Muhammad nang ini nah Tuhan firli dambi, ampuni dosa ulun. Ujar Allah Ta'ala, ada di mana ikam tahu nang bangaran Muhammad itu di mana ikam tahu? Aku berulah kurangnya itu belum, ikuman orangnya belum kujadiakan lagi. Di mana ikam jadi menyambat ngaran Muhammad nang itu tadi, di mana ikam tahu? Ujar Nabi Adam, ulun tahunya ya Allah, setelah pian ini meniupakan mengandalki roh di batang tubuh asal ulun nang ini, saat itulah ulun hidup. Ketika itu mata ulun pertama kali berbuka, langsung ulun melihat di tihang-tihang arasy, di tihang-tihang surga, di pintu-pintu surga bertuliskan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waktu itu Tuhan karena nang memandang tulisan nang itu nah roh ulun nang memandang nang itu, buktinya mata ulun lawas sudah biar maulah kada melihat. Jangan kan melihat berbuka aja kada impah biar anda ke roh, hanya mata ulun dikawa melihat. Berarti nang melihat nang itu Tuhan lain mata, tapi roh ulun nang melihat. Karena roh nang melihat dasar waktu sekali melihat kenal. Kenapa kenalnya Nabi Adam? Biar Nabi Adam la ilaha illallah aku kenal sudah. Tapi kada mungkin jar Nabi Adam kalau Muhammadur Rasulullah ini disandingkan dengan kalimat la ilaha illallah. Kalau nang bangaran Muhammad ini orangnya kada istimewa. Pasti ini adalah orang yang dekat dengan Allah. Dengan mengenal orang ini pasti kenal dengan Allah. Dengan menyebut orang ini Allah pasti menerima. Nabi Adam aja kada membaca nang Allahumma bihaqqi Muhammadin ighfir li dzambi, itu kan membaca, kecuali setelah sidin mengenal dulu nang bangaran Muhammad ini siapa. Karena itu Tuhan ulun jadi membaca nang ini ujar Allah ujur al-baik. Nang ikam tadi minta ampun dengan kemuliaan nama Muhammad tu ujur-ujur, karena Muhammad itu dasar mulia. Saat ini aku ampuni dan aku terima taubat ikam pada baik. Gara-gara Nabi Adam ini tadi membawa nama Nabi Muhammad, sehingga panjatan doa sidin, permohonan ampun sidin diterima oleh Allah Ta'ala. Nah kayak itu juga kita jangan membawa nambangan diri kita. Diri kita ini kada siapa-siapa, akan tetapi namun kita hendak menjadi orang yang dipandang oleh Allah, yang setiap panjatan doa kita diterima oleh Allah. Bawalah orang yang dekat dengan Allah, kita yang jauh yang ini pastilah akan menjadi orang yang dekat juga. Coba lihat, kadang-kadang namun kita di jalan bisa, kalau kita melihat kadang-kadang tuh mobil ditarik oleh mobil. Kenapa jadi mobil tuh ditarik oleh mobil? Mobil nang di belakang tuh mogok. Tapi si mobil nang mogok nang ini sadar bahwa dirinya tuh kada kawa berjalan, sadar bahwa dirinya tuh kada kawa lagi hendak menyampaikan ke tujuan. Bahwa kayak apa caranya? Minta tolong kepada mobil nang kada mogok nang
sehingga jalan mobil nang di muka, jalan juga mobil nang di belakang. Bila nang di muka laju, laju juga nang di belakang. Bila nang di muka ini bertahan, bertahan juga nang di belakang. Itulah apabila kita mutaba'ah kepada Rasulullah, seperti itulah Rasulullah selalu taraki kepada Allah, terus naik Rasulullah itu. Bila nanti kita ikuti Rasulullah, seperti itulah kita akan terbawa terus naik ke hadrat Allah Ta'ala. Ini di antara tujuan kita berkumpul pada malam hari ini, untuk mengetahui dan mengikuti Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini ayat yang kita baca pengulang tadi, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa aja yang datangnya dari Rasulullah itu yang kita ikuti, apa yang dilarang daripada Rasulullah itu yang kita tinggalkan. Di maka kita hendak mengikuti yang datang dari Rasulullah pun kita ada pernah belajar. Yang mana ikutan kita ini yang mana? Ayo. Contoh ulang. Kita ini kan kalau sembahyang, ada kalau kita itu ngaran sembahyang itu rukunnya kan terbagi 3 macam. Ada ngaran rukun fi'li, ada ngaran rukun qalbi, ada ngaran rukun qauli. Ketiga-tiga rukun ini yang mengajarkan dan menyontohkan adalah Nabi Muhammad. Sehingga kamu kurang sudah belajar masalah urusan sembahyang, misalnya aja yang pertama kali yang bujur-bujur berimbai itu ialah rukun qalbi dengan rukun qauli. Nah kita itu ketika takbiratul ihram, Allahu Akbar, di dalam kalimat Allahu Akbar itu di situ rukun qauli, dalamnya isinya rukun qalbi. Siapa yang mengajarkan rukun qalbi? Rasulullah. Siapa yang mengajarkan rukun qauli? Rasulullah. Sehingga kalau sudah belajar, kalau kita mau umpati imbah itu bisa menggunakan dengan sunatnya tangan keangkat untuk menyembah Allah sepanjang Allah. Ketika Allah nang itu syuhud batin kita, nang kita lihat di dalam pandangan hati kita ialah nang kayak ini Nabi Muhammad. Isinya hati ialah qasad ta'arud ta'yin. Siapa yang mengajarkan menyampaikan qasad ta'arud ta'yin? Rasulullah. Kayak inilah Rasulullah. Hilang diri kita, kadang-kadang sampai lagi kita mengingat diri kita. Bilanya nang sibuk kita mengingat Rasulullah aja. Saat imbahnya takbir sampai tangan kita turun ke bawah. Turun ke bawah tuh kayak ini, kurang kita mandang tangan kita ada memang di sini. Banyak juga orang aja kita takbir kita. Nah, di mana belajar? Ada orang mandang tangan itu, nah di bawah pada dada. Mandang tangan di bawah perut. Mengikutinya kayak gini ulang di buku tangan ini dimunculkan jadi Allah, tulisannya Allah. Saat sepanjangan kita kayak ini, sepanjangan kita kayak ini. Misalnya kita jadi makmum atau kita jadi imam, saat kita kayak ini berdiri kita kayak ini, saat kayak ini nyaman benar kita hendak memusyahadahkan Rasulullah. Arti memusyahadah untuk melihat Rasulullah dengan hati kita. Nang kayak ini Rasulullah, kayak itu dia dalam kita membayangkan seperti inilah Rasulullah. Membaca ulang kita misalnya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
bilanya menyontoh Rasulullah bujur, bilanya kada menyontoh Rasulullah kada bujur. Lalu Bismillahirrahmanirrahim. Saat Bismillahirrahmanirrahim kita kada ingat bahwa bacaan kita tuh ada. Kita ingatnya kayak ini bacaan Rasulullah. Rasulullah ini sepanjang bahasa orang bahari di dalam ilmu tasawuf mengaramakan bahasa kampungnya mengaramakan diri di dalam wujud Rasulullah. Bahasa kitabnya memfanakan diri di dalam caranya Rasulullah. Sehingga kada ingat kita lawan bacaan itu, kada ingat kita kada asik lawan bacaan. Kita asiknya lawan Rasulullahnya. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Kayak itu juga kita mau menjadi makmum. Amin. Kita pada-padanya bacaannya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kada asik dengan bacaan, tapi kita asik dengan isi yang di dalam sembahyang itu siapa? Rasulullah lah nang kaya ini. Bilanya Rasulullah aja isinya di dalam kita tadi sembahyang habis kada ada lagi wujud diri kita, maka disitulah nang ujar Allah Ta'ala tadi yuhibbukumullah, Allah mencintai kalian. Orang jangan hendak mencintai Allah, kadang-kadang hendak kawin aja berdatang 4 kali sudah ditolak orang terus. Hendak cinta lawan babinian tuh malih punya kada cocok ujar abahnya babinian kayak apa tuh. Nah di luar tuh udah ngerti sudah tahu lo nikah, makanya dia berdatang kayak apa tadi maka kada lah dia nang abah mun abahnya saja juga aja pamletinya ada bahaya udah tahu ya wanginya tuh pamler kada hapon babinian angkat saja babinian yang kita memarah kada hapon hendak mendapatkan cinta babinian aja untuk hendak membuang hati babinian itu kada apa kayak apa orang hendak mencintai Allah kada semudah hendak kayak mencintai babinian mah sedangkan cinta lawan babinian aja lawannya kada cocok lawannya kadang-kadang orang bilang bagus bang oke sudah mentereng sudah baju nang larang salawat nang larang tak salah Rexona aja tak salah deodoran aja ujar babiniannya aku sampai tahan malam kayak ini menerima membawa mahong kayak kan terimanya pulang imam berdatang pulang orang babinian yang seekongnya barang wah kira-kira ini menerima kenapa pinjam kendaraan kawan yang hanya dikira babiniannya kan kendaraan seorang bayi bapak lalu babiniannya ujar babiniannya bahaya jangan diterima karena ajar apa ini makanya jangan diterima untungnya bau timbal artinya berbohong itu dia orang ini ada hakon juga sekalinya tak marah lawan babinian tak anti rokok kada hakon pulang malih mendapatkan rasa cinta malih apalagi cintanya Allah orang bermacam-macam cara ini kita duduk nang kayak ini kenapa jadi duduk nang kayak hakon karena hendak supaya Allah cinta lawan kita. Kenapa jadi orang itu hakon kadang-kadang menyumbang, kadang-kadang hakon sembahyang tengah malam, hakon membaca Al-Quran, hakon itu dan ini kebaikan supaya dapat mencintai Allah Ta'ala. Allah berikan tips nang nyaman benar supaya kita ini bukan kita lagi nang cinta kepada Allah, tapi Allah nang cinta lawan kita. Di apa? Ikuti Nabi Muhammad. Mengikutinya tadi tentu aja dengan sempurna. Dengan sempurna kayak apa? Zahiran wa batinan. Mudah-mudahan kita nampak kumpul di sini baik laki-laki ataupun babinian Tuhan diberikan Allah Subhanahu wa taala jalan kemudahan untuk dapat mengikuti kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cara yang sempurna secara zahir dan batin, sehingga dengan adanya pengikutan kepada baginda Rasulullah kita semua menjadi orang yang beruntung, orang yang dicintai oleh Allah, orang yang seluruh dosa
dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun atas nama pembicara dan ceramah ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta alasan biar berataan. Apapun yang ulun sampaikan ini tidak bermaksud untuk menceramahi pian dan menggurui pian, tetapi hanya sekedar berbagi pengalaman agar kita bertambah cinta dan bertambah mengenal kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada segenap panitia penyelenggara, seluruh nadir Masjid Fathul Iman yang telah mempercayakan diri pribadi ulun untuk mengisi acara pada malam hari ini. Ulun ucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Mudah-mudahan Allah selalu meridhoi di dalam seluruh perkumpulan kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Demikianlah tadi tausiah atau ceramah agama seputar Maulid Nabi besar Muhammad SAW. Semoga apa yang beliau sampaikan tadi bisa kita ingat dan tentunya kita amalkan di kehidupan kita sehari-hari dengan istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya yakni pembacaan doa. Untuk membaca doa ini kembali memintakan kepada Al-Qur'an Guru Haji Muhammad Safari untuk memimpin doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubaka wa hubba ma yuhibbuka wa kulli 'amalin qalban min rabbik. Allahumma inna nas'aluka hubaka wa hubba ma yuhibbuka wa kulli 'amalin qalban min rabbik. Allahumma inna nas'aluka zurriyatan salihah fi ta'ah wa ibadah wa istiqamah ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka zurriyatina min awliya'il muttaqin. Allahumma inna nas'aluka zurriyatina min awliya'il muttaqin. Allahumma inna nas'aluka zurriyatina min awliya'il muttaqin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhanaka rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian dari pembacaan doa. Tibalah kita di penghujung acara, yakni acara penutup. Namun sebelum acara ditutup, kembali lagi ulun selaku pembawa acara mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya apabila terjadi kesalahan dan kehilafan dalam membawakan acara pada malam hari ini. Untuk itu adalah kita tutup acara kita pada malam hari dengan sama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi